Hai semuanya, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi di channel Husna Herbal. Di video kali ini aku akan ngasih tahu kalian bagaimana cara mengobati batuk berdahak. Oke, langsung saja aku tunjukin ke kalian untuk bahan-bahannya. Bahan-bahannya itu sangat mudah ditemukan dan cuma 3 bahan saja. Bahan yang pertama ada serai, bahan yang kedua ada jeruk nipis, bahan yang ketiga ada madu murni. Nah, madunya kalian bisa menggunakan merek apa saja, yang terpenting harus original tanpa ada perasannya. Oke, langsung saja aku kasih tahu ke kalian untuk cara pembuatannya. Cara pembuatannya itu sangat gampang dan simple banget. Oke, kita singkirin dulu untuk bahan-bahannya. Cara pembuatannya, yang pertama, masukkan serai 1 buah yang sudah dikeprek dan dicuci bersih. Nah, serai ini mengandung minyak atsiri dan antioksidan yang dapat membantu meredakan batuk. Oke, selanjutnya kalian peras jeruk nipis. Nah, kalau jeruk nipis ini juga memiliki banyak kandungan yang baik untuk mengatasi batuk. Oke. Kemudian masukkan madu secukupnya atau sesuai selera kalian. Oke. Lalu tuangkan air panas hingga 1 gelas penuh. Oke, kalau sudah, aduk-aduk hingga semua bahan tercampur rata. Jadi campuran antara 2 bahan ini, yaitu serai dan jeruk nipis, memang sangat bagus untuk mengobati batuk berdahak. Minum selagi hangat dan minum ramuan herbal ini 2 kali sehari, pagi dan sore, atau pagi dan malam hari sebelum tidur. Jadi segitu aja video dari aku. Semoga video ini bisa bermanfaat dan berguna untuk kalian semua. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Salam sehat.